अहानबदा मरोइबा पाउसिंग पिजरे मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भल्लाना नागालैंड की गवर्नर ओइना अहेनबा थौ पुननबा ngasi वासक लौख्रे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आर्किटेक्ट ओइबिरंबा डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर की मितम अमा ngasi निताई पाचुथेक्ता लेबा थबाल संगेंदा माइखुम हांगदोख्रे। अखोई आइडेंटिटी मांगथननबा मुथननबा होनरगलिबा असे अखोइना कननबा होनबा चंगी हाइना आरकेम सनाय मना फोंदोख्रे। एमपीपी ना कक्सिंग खुनौगी लौमी सिंगदा लेमना मरुमरांग येंथोख्रे। अमदी मणिपुर हॉकर्स एसोसिएशन की निफुमरी सुबा मपोकुमन पालन पांगथोख्रे। खुरुमजरी ममी टीवी ने संदोकचबा मणिपुरी पाव मिदेंग ताबिरम सिंबो तराम नोकचरे हौजिंग मियामदा पाव संदोकना पिजरे। मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भल्लाना नागालैंड की गवर्नर ओइना अहेनबा थौ पुननबा ngasi वासक लौख्रे हरे। ऑफिशियल ओइबा पाव अमगी मतुंग इना नागालैंड की गवर्नर ओइरंबा ला गेनेशना था असगी तरामंगा दा चेन्नई की हॉस्पिटल अमदा मसागी अनाबा अमना मरम ओइरगा लैखिद्रबा मतुंग अजय कुमार भल्लादा अहेनबा चार्ज ओइना मणिपुर की मथक्ता नागालैंड की गवर्नर ओइना वासक लौखिबने। गवर्नर अजय कुमार भल्लाना वासक लौबगी थौरम अदु राजभवन कोहिमादा पांगथोकी हरे। वासक लौबगी थौरम अदुदा गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आशुतोष कुमार, चीफ मिनिस्टर निफ्यो रियो, डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर टी.आर. जेलियांग अमदी वाई पाटोन मिनिस्टर सिंह एमएलए सिंह, सीनियर ऑफिशियल सिंह अमदी डिग्निटरी सिंहना सरुक याखी हरे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आर्किटेक्ट ओइबिरंबा डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की मितम अमा ngasi इम्फाल की निताई पाचुथेक्ता लेबा थंबाल संगेंदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा देवीना माइखुम हांगदोख्रे। माइखुम हांगदोकपगा मरी लेनेना डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर अमदी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हाइबा टॉपिकता लेक्चरर प्रोग्राम अमसु पांगथोखे। बीजेपी मणिपुर प्रदेश की हानगी प्रेसिडेंट पद्माश्री टी.आई. साउबु सिंह, राज्यसभा की एमपी महाराज लैसेम सना चौबा, बीजेपी मणिपुर प्रदेश की वाइस प्रेसिडेंट एन निम्बू सिंह अमसुंग ऑल मणिपुर बार एसोसिएशन की हानगी प्रेसिडेंट एडवोकेट पी तोमचा सिंहना डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर अमसुंग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मतांगदा वा ngaंखे। ngasi थौरम अदुदा पार्टी की एमएलए सिंह, पार्टी की लुचिंग सिंह, डिस्ट्रिक्ट अमसुंग मंडल दगी लाकपा कार्यकर्ता कयाना सरुक याखे। सुगुनु केंद्र की मनुंग चनबा कक्चिंग खुनौ लमयंग चिंगदा मणिपुर पीपल्स पार्टी एमपीपी न सिंधुना ngasi नोमगी ओइबा 1 डे पॉलिटिकल अवेयरनेस कम क्रॉप सीड डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम अमा पांगथोख्रे। थौरम अदुदा डॉक्टर के मुक्ताशना सिंह, जनरल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन आरामबम करमजीत सिंह, जनरल सेक्रेटरी मीडिया असैबम बेले सिंह, चेयरमैन लौमिलुक अमदी थोकचोम जोतिन सेंट्रल कमिटी मेंबरना अथोइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखे। थौरम अदुदा तिलहौ मरु खामेन असिनबा कोबी थबी हवाई असांगबीना चिंबा मरु मरांग सिंह लौमी यांखै हेनबदा लेमना येंथोखि। डॉक्टर के मुक्तासना सिंहना सुगनु असे यामना रिसोर्स लैबा लम अमनी अदुना सुगनु केंद्र से पोचै मरांग कायना फुथोक्तुना जिंजाक तमिपान तांगदबा लमदम अमा ओइननबा होनसी हाइना सुगनु केंद्र की लौमी अमदी मियामदा फोंदोखे। थोकचोम जोतिना एमपीपी गुम्बा रीजनल पॉलिटिकल पार्टी अमना लेंगाकपगी मरु ओइबा वाफम कया तिलिबा मियामदा थमखे। मखा तारकपदा मणिपुर पीपल्स पार्टी अनौबा पॉलिटिकल कल्चर अमा सेमदुना होनरिबा असि मियामगी थौदांग यामना मरु ओइ हाइबना चिंबा वाफम कया थमखे। थौरम अदुदा आरामबम करमजीत सिंहना मुद्रा लोन की कानबगी मतांगदा मियामदा मरिक चुंबा वाफम कयासु थमखे। ऑर्गेनिक ओइबा पोथोक मरांग कायना पुथोक हनिंगबगी वाखलोन की मतांगदा
Longmi Loop ki chairman Asaibam Bele Singna miyamda phongdokhi. The Quasify Youth Volunteer Organization KYVO Quasify Gi Nifutaret Shuba Foundation De Thoram Ngase Quasify Mamang Ibudong Nongda Lairen Pakhangba Community Hall da Pangthokre Thoram Maduda former Chairman United National Liberation Front UNLF ki former Chairman Ningthemcha Sanayai Ma Retired IS Loinana former Chief Secretary Government of Manipur Oinam Navakishore KYVO ki President M Danesar Social Scientist Dr. Dhanabir Laishram, Quasify Apunbalup ki President M. Tezamani Devi, Mother's Pride Academy Quasify ki Co-Founder K. Devendra, Mother's Pride Academy Quasify ki Co-Founder K.S. Bashanta, Nachau Jila Parisad ki former member T.S. Dilip Amadi, Quasify Central Force Association ki member L. Sanjitna, Athoiba Mithunglen Singh Oina Saruya Ke, Thoram Maduda Chahi Asigi Class 10, Class 12 ta Tongan ba exam singda mai paklaklaba mahairoi sing amadi national gi thakta medal lawraklaba player singda momento lengyan fee certificate amadi cash prize piduna ikai khunabasu utke thoramaduga mari lenena ningthemcha sanayai mana phongtokhibada aikhoigi identity mangthananaba muthatnanaba honaragliba ase aikhoina kananaba honaba changi iramdam iraipak asibu semgat lamba mapale paktagi lakpa safu kaya thengnabada Hawaii Pontha Pikraba Ipa Ipu Singh Amadi Hauzik Tholiba Manipur gi irang asida Hawaii Pontha Pikraba Athoba Singna Ingda Chikna Yatana Naba Langban gi Haisoi Katsi Amadi Makhoi gi Mathongna Maringzen Adubo Ningsing Duna Makhata ba Lanthengna Naba Sem Sasi Haike Ngasi lepak kanbada pul kanbada saruya ba koi michamnya mi pangalasa masuna tungdesu Akhoi lepak sidi tunggi adumba konsiro leper akhoi mayon leper peranso akhoi semyang adumba panggal sinalahum toi ayasi masana kata wakom ne hana mayang thamjage aduna akhoi ngasi toi ba hana sunabagi conflict amasung akhoi misam myang hayon khanal tarage Lan tengena bagi paham singatan atana saya ke Dr. Dhanabir nasuk palamba ai pui ngasi chung lagi physically lan tengena atana ai pui lu Cyber harassment matam chana thingogdana mathang tholakpa tarabadi tungda kaya afaba oirakloi Laibak Chokhalakpada Oithokloi Athuba Matamda Mahairoi Singna Pamjabadi Cyber harassment Thingbiu Roselia Misigi Cyber harassment the Chenari Basing Logi Matung Ina Phangpham Thokpa Chairak Phanganbiu Haina Moirang da Leiba Lokta Christian Model High School LMC da Class 9 Tamlibi Mahairoi Wangkhem Elisna Phongdurakle Ngasi School Asida Tamliba Masing Yamlaba Mahairoi Singna Tidim Lambida Tholaktuna KH Roselia Misigi Matangda Human Chain Sempuna Cybercrime the Chenaba Miyoi Singh Matik Chaba Cherak Pio Lenga ki Mari Lenaba Department na Cybercrime Kudakta Lebhalu Haiduna Khongjang Tangsin Ke Tha Sigi Kuni Thoida LMC High School Moirangda Class 9 Khakta Tamdibi Mahairoi Thamna Pokpidagi Khwairakpam Roselia Chahi Taramanga Cyber harassment amaram oraga masa mathanta suicide tawduna leikhidaba aduda Mahairoi Wangkhem Elisna Makhatana Yamna Pendaba Hongdorakhibada KI Roselia Misigi Cyber harassment piriba criminal sing bari lenaba singna athubada fagatuna logi matung ina phangpham thokpa cherak pio cybercrime se lenga ki mari lenaba department na thingnaba khongthang paikhatkadabani karigumba cybercrime se thinghawdaba thoknabadi hawalagiba Mahairoi tungi yumbiral oirakadaba kaya ki punse lamak hangda mangkhiba yabagi akiba kaya ase kannanaba hona hanibagi apamba wafam sing Mahairoi nupi macha sina phongdorakhe School Mahairoi singi khongjang aduda Stop Cyber Harassment, Stop Crime Against Student, Justice for KH Roselia amadi Protect Student, Punish Criminal haina thaba plate card kaya su shizinake.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 22ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯔꯣꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯁꯥꯏꯕꯔ ꯍꯔꯥꯁꯃꯦꯟꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ Manipur Hawkers Association gi nifumari suba mapok kumon thoram ngase Major Khulda laiba Manipur Press Club ke loktak holda pangthokre thoram aduda Manipur People's Party ki President S Brozen Singh Manipur Hawkers Association ki President W Ajit Singh Editors Guild Manipur ki President Khogendra Khomdra amadi All Manipur Working Journalists Union ki President Asem Bhakta Singh na athoiba mithunglen Singh oina saruk yakhe thoram adu ki sarugama oina matam kuina Hawker gi sinpham paiduna miyam gi seba toramlaba matungda laikhidraba hawker singi photo da laisu katuna ikai khunaba utke thoramadu da Manipur Hawkers Association gi President W Ajit na pauche miyam da yenthopagi thabak ase afaba sinpham amane amasung masida ikhoina ikai pham thokte haike hawker singna miyam na tumna hipnari ngaida Press Office tagi pauche lauraga miyamda matam chana pauche yaholibane makhoina ayuk aduda nongmagi yamdrabada lupa lising ama ani tanduna yum punari bane miyamna makhoigi awaba ubiduna matam chana pauche gi bill pibinaba appeal tawke social media gi aduna ko baare masi awaba lai dera jo kanseleba apoi so hola kigeneba hambar dai da thamde aduga jana la singma mapan la ngera la apoi ro thambo hambo se aduga ke apoi ki dieba chatte ba himma lai bhagna mapan khadinga abo thamde khabo yo ke da dio ba chala ro apoi ekbar social media misi sina odi man te ro na ko apoi bai mapan sin thum yo honne ba man ro ko promise to ne mapan ko dis khawa ba ba ngel chala ko ko yo ne asman ta All age pension card holders sing nauna re-verification tawbagi campaign amang ase Kumbi Assembly constituency gi ithai khunau da pangthokre MLAS Premchandra gi thausil tharangi makhada ACS gi chahi yamlaba all age pension card paiba ahal oiraba lamna chatpa ngamjadraba kaya sing mari lenaba office tana chatpada awaba amadi khudong chadaba sing thoktanana ba haiduna District Social Welfare Office Bisnupur gi staff sing laktuna Christian Foundation amadi ACS gi 29/19 polling station gi MLA gi team galonena ajoba mateng pangtuna pangthokhiba all age pension card re-verification adu Wangu Gram Panchayat ki ward number 1 dagi 5 fawba gi pension card chamaga kunthra muk nauna re-verification tawkhe thoramadu Christian Foundation gi S Dibanna phongdokhibada Kumbi SC gi MLA S Premchandra gi luching makhada all age pension card re-verification tawbagi thoram ase yamna mai pakna pangthokpa ngamjakhre hairaduna walhoriba pensioner sing ase tongan ba matam ama leplaga re-verification tawbagi thabak makhatana athubada pangthokigani haike State asida lagliba numit humni asida nong churuba yai haina Indian Meteorological Department Imphal Center na khangalakle department asina makha taraduna hayeng state asigi chinggi district mangada akhak arag yauna nong churuba yai hare district sing adudi Tamenglong Senapati Jiribam None Ferjolne amaromda awang nongpok state singi mafam kayada lagliba numit kharani asida akan nong churuba yai haina Indian Meteorological Department na khangalakle Rajasthan amadi Jammu Kashmir gi mafam kayada ka hena akanba mawongda nong chuba yabagi fibam leibadagi IMD na red alert lauthukre nongpok thangba Madhya Pradesh Gujarat Haryana Chandigarh Delhi Punjab Uttarakhand na chingba mafam kayadasu akanba nong churaba yai hare Jammu Kashmir gi mafam ayambada nong leptuna chubadagi akutpa mafam sing ising thumjinduna achat awong singda chawna akaiba thokle mafam kayada chingning khaibana chingba thoklakpa yabagi akiba leibadagi miyamna cheksin thorang lokhotnana ba authority na khangankhre haina paw sina makhatari
नेताजी सुभाष चंद्र बोस अवासिया विद्यालय रेसिडेंशियल स्कूल असगी बॉयज अमदी गर्ल्स की हॉस्टल नौना सेंगबत सागलिबा से चाही असगी मपुंग फाना लोइसिंदुना मियामदा खुचिनरगनी हाइना ngasi MLAS प्रेमचंद्रना फोंदोख्रे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की समग्र शिक्षा प्रोग्राम की मखादा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की कुंभी केंद्र की चाइरल मांगजिल लेरिबा रेसिडेंशियल स्कूल असगी नौना सारिबा हॉस्टल की ब्लॉक अनि की फिबम येंगसिलदुना MLAS प्रेमचंद्रना हाइखिबदा रेसिडेंशियल स्कूल असी कुमजा लिसिंग अनि तरा हुंदोय तरा मरीदा मतम अदुगी लेंगाक की मतमदा सेमगतलंबा मतुंग लिसिंग अनि तरा मंगागी जनवरी की तांग कुंदा मतम मदुदा कुंभी असेंबली कंस्टिट्युएंसी की MLA ओरंबा एस बिरा यावना मरी लेनबा मिनिस्टर कयाना संगाबिरम खिबने लेवाग असिदा न्यू एजुकेशन पॉलिसी NEP चनरखिबगा लोइनना सेंट्रल गवर्नमेंट की सेंथांग मखादा रेसिडेंशियल स्कूल असिगी हौजिक नौना सागलिबा ब्लॉक अनि बॉयज अमदी गर्ल्स हॉस्टल असे सेमगत सागतपगी थबक असे चादा निफु की चांगदा लोइसिलखले ब्लॉक अमसु यामना कन्ना सेमगतले MLA ना मखा तारादुना हाइखिबदा रेसिडेंशियल स्कूल लेरबा मफम असे खुंगंग लमदम अमसु ओइबना लैता लाइरबा लारिक लाइसु तंबगी अवाबा खुदोंग चादबा कया मायोकनदुना लेरंबा कया सिंग सेंट्रल गवर्नमेंट की असिगुमलबा रेसिडेंशियल स्कूल असिना लमदम असिगी अमदी ACSC की एजुकेशन सेक्टर दा सोथरिबा सिंग असे खरा मखैदी फगतहनबा ngamlagani हाइरदुना हॉस्टल साबगी थबक असे चाही असिदा मपुंग फाना लोइसिंदुना प्रजा मियामदा खुसिनरगनी हाइके सिगुम्बा अखोई रेसिडेंशियल स्कूल लमा चाइरेन मंजिन की अफम सिदा कोई साबा हौरगा 2013-14 दा कोई साबा हौरे 2015 की जनवरी दा इनॉग्रेशन तौरगा कोई स्कूल की क्लासरूम सिंग अयाम्बा कोई सेम साबा लोरमदना कोई थंबिरमे अदुगा लोइनना हौजिकसे गवर्नमेंट की तोंगान एजुकेशन सिस्टम से कोई न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाइक माइंडेड ग्रुप LMG मणिपुरना का हेना अवाब तारब इमुंग सिंगदा मतेंग पांगलपगी मथक्ता अवाब इमुंग सिंगी महैरोय सिंगना अचौबा एग्जाम सिंगदा मिथोय मिहेन बयारकपदा पुंगनिंग थवतुना लाकपगी सरुगम ओइना हौखिबा चही लिसिंग अनि कुलहुमदोय की मेगी तांग अहुमगी कांगलुप की लांदा मयुम मकई तांगोय ऑनख्रबा मतुंग हौजिक लांगोल गेम विलेज जॉन 4 दा लांजेन नरक्तुना लैरिबा तोंगब्रम सितलजितना NEET 2025 की एग्जाम दा रैंक 139 दा चाउना माई पागलकपदा ngase महाकु पुंगनिंग थगतपो ओइना लाइक माइंडेड ग्रुप LMG मणिपुरना लुपा लिसिंग 8 की अवार्ड पीबगा लोनेना मोमेंटो अमसु खुदोल तमदुना इकाई खुनबा उतख्रे थांगा वांगमा SC गर्ल्स सोशल रिलीफ कैंप दा जंगफम लौदुना लेरकलबा मतुंग हौजिक लांगोल दा लेरिबा चुचानपुर फ्राइलियन लैमराम लेकाइदगी IDP तोंगब्रम सितलजित सिंह की अपोपगी मिंग तोंगब्रम इबोचोब सिंह अपोपी की मिंगना बिना कवे मचिन मनाव अहों की मनुंगता सितलजितना ख्वाइदगी अहलने IDP अमना निहनबा लेतना अहिंग मिंगसेल खाइदना NEET 2025 की एग्जाम दा पास तोरक्तुना 139 रैंक ताख्रे हाइबगी पाउचेदा ताबदगी लाइक माइंडेड ग्रुप LMC मणिपुर की माइकैदगी हराउबा फोंदोकपगा लोनेना पुंगनिंग थगतपो ओइना मोमेंटोगा लोनेना लुपा लिसिंग 8 सितलजित की मफमदा चतुना खुचिनजबनी हाइना ग्रुप असिगी सेक्रेटरी अजित कुमार हपीगने अजित सरोक हाइबमना फोंदोखे ngasi खोंसत अदुगा मरी लेनेना सेक्रेटरी अजित सरोक हाइबमना मखाताना फोंदोखिबदा कांगलुप की लाना मयुमकई तांगोई ऑनख्रबा अदुगा रिलीफ कैंप दा चुगजफम लौदुना लेरखिबा IDP अमना असिगुम्बा मेडिकल लाइन दा चंगननबगी NEET एग्जाम तोरकबा हाइबसे अखोई पुनमकी यामना चौथोकचनिंगाइने मरमदी पुकनिंग वाखलगी अवाबा कया मायोकनरिबा IDP अमना इंडिया की अपुंबगी ओइबा यामना कम्पिटिटिव ओइबा एग्जाम दा पास तोरकबा हाइबसे अराइबा थबक्ति नते असिगुम्बा माहिरोय सिंबु लेबाक मियामनसो पुकनिंग थगतपिबा मथौ ताई तुंगदशु पुकनिंग थगतपियो हाइना फोंदोखे लंदुम पुनमक्सु मांग ताखबा मसा खक्तंग चेलकपनी लांजरपनी रिलीफ कैंप दा लेरपनी अदुबो लांगोजिना लांगोल फम दा लेरगा मार्क्सी कोई नीट की एग्जाम हाबिदि ऑल इंडिया की कॉम्पिटिटिव एग्जाम नि मणिपुर की 139 रैंक दा लाए हाबिजे सोशल मीडिया दा कोई उरकपदगी कोई असुंबा अंगांग असिदी लान मरक असिदा अदुजो अवाबा चेकिंग फंगलिबा कया सिंगसे मसे कोई थगत तब यादे कोइना ममांग दजे होना यामना वाबा इमुंग दगी
ꯍꯣꯀꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯣꯏꯁꯟ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯄꯣꯏꯁꯟ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ The United Proto-Indigenous People of Manipur UPPOM-gi First General Body Meeting ngarang tang kunmari numaizing numit ayuk pung nipan maghaidagi Ibudau Korau Lakpa VLF Building Conference Hall Faiza Laitong Thongzu Part 2 Imphal-da pangthokre Thoram aduda organization gi President Khangembam Suresh Vice President Ningombam Sekhar Treasurer Thinguzam Gokul Chandra nachingba miyoisingna Daista Famke Thoramgi Saruk Amoina organization gi amendment of the bylaws confirmation and approval of proposal of the new auditor executive and advisor na chingbagi matangda khanaki amadi warip sing lauke District Kang Association Jiribam na sinduna tha asigi August ki tang kundagi hauna Jiribam ki Bapuparada laiba Lamlen Community Hall kam Kang Sangda Jiribam Kasar amadi Hailakandi gi Kangkhut kunmathoina saruk yaduna sanariba Taramanga suba led RK Lalasana Memorial Mix Kang Tournament 2025 ki ngasi sanaki ba preliminary league round ki match da LECA Bapuparana MNCB Ningthembambu Panjil Taramari Tarada Maithiba Pikre Hayeng Nungthil Pung Amataba Matamda MNCA Ningthembamga Yawol di Champanagarga Sanaragane Ngasigi match asida K Manglemba Singna umpire H Inau Pisakna scorer oike Ngasigi match asi MNCB Ningthembam amadi LECA Bapupara Kangkhut anina sanake MNCA Ningthembamna toss kamtuna maikei khanki aduga LECA Bapuparana Kang Kaptuna Kang Sanaba Hoke Ahanba half mamangda LECA Bapuparana MNCB Ningthembambu Panjil Nipan Humda Mangjin Thaduna Leke half Matungda Kangkhut Animakna Kang Kana Kamnake Adubo Apiba Tamda LECA Bapuparana MNCB Ningthembambu Panjil Tara Mari Tarada Maithiba Pike Hauzik Paugi Marathana atenba break matang lawminase Ibe makigano azab thammo CDM se next TMT na section na laksilaga thamkhrabani ne dadanang se juha habaga amta kitabo asumna mayamna machalbu option dugum masigi yumasibu asoyangan kokadabagi next TMT na ngapseli next TMT jor habati laptop na basemani German technology sina bana concrete top na tinaba matamda kapang amuk hena angle adli next TMT strength is in the grip. Craving some wings? Just unpack seasoned chicken wings. Hot, sizzling, heat and eat. Trust Total for all your cravings. It's totally worth it. Hiram Kudingda Mipal Tangbana, Lamdamasi Samitlonda, Angakpa from the Sokchilla Pasidagi, Kradang Oibasu Kanbangamanaba, no Muda Sangraba Yadaba, grocery item sing, a home of Mamalda from Hanjariba, Tom Tom Store, Wakatel Hino Komembi, near Pitambara School, Miam Kudong Chana Bagitambal, Adomadongi Anapada, Brands Kaya Hangukari, Wakatel Men Brands, telephone number 8974 668678, Wankai Men Brands, telephone number 9362450966. Sangakpam, telephone number 9316608511. Taubal, telephone number 9366490578. Bisnupur, telephone number 8974324929. Kanchipur, telephone number 97747240009. Asina Chingbani. Aikoigi Semitwan Fagatnaba Hotnabada, Tom Tom Store na Achawa Thaudang Yahanbi. Break ki madung taram nokjari hausi makha tarakpada national amadi international ki ipau sing muk pijari Congress President Malik Arjun Kharge ngasi All India Congress Committee na sinduna pangthokpa sangathan Srigam Avian gi thoramda handak Lok Sabha da puthokiba PM CM gi matangda puthokliba bill lesina democracy shu mapangal sontha hananaba thongni haina
hauzik lengang asibu paiba BJP bu mahakna maral sikre mahakna makhata na phongdokhibada BJP lengang asina vote chori gi matungda amuk sota chori gi khongthang lokhatpani hainasu maral sikre BJP lengang na pangthokliba bill asina miyam gi apam bana semkhiba lengak pu puthokliba bill asina miyam gi phongpham thokpa singbusu matlagani hainasu mahakna mifam asida phongdokhe Assam da leiriba Bangladeshi singna makhata na panduna leiba yaroi haina Assam Legislative Assembly da opposition leader oriba Congress leader Debabrata Saikyana phongdokre hiramasi matang da activist Sadam Hamid na thamkiba warol adu yaningdaba phongdokladuna Assam da leiriba Bangladesh macha singna makhata na mafam aduda khunda leitaduna leiba yaroi haike ngasi Greater Gongaigon Press Club ta pangthukiba press conference amada Paumi sing the wangang laduna Debabrata Saikyana hai Makhoigi thawong asi center na ayaba pikraba Citizenship Amendment Act na piramba lambi atuda direct changlakpani masi aikhoina kaidonungda yaba ngamnoidaba amane makhoina karoidabadi Assam haibasi refugees singi leifam natte haiba sine mahangna haike election mamangda Assam da leiriba opposition party sing amato oina punsinbagi thorang lei Raizor Dalgi Chief Akhil Gogoi athuba matamda opposition alliance da yauraba yai mahaku yaunanaba pau faunari haike Nagaland ki konung oriba Kohima town da mi chinba madi traffic ki volume hantahananabagi pandamda authority na taxi service tobada athingba khara thamkre lenga ki khongthang asina taxi driver singda achoba sapu ama piragani hari loinana Nagaland lenga na paithalakliba thabak ase mai pakhanbada miyang gi mateng changi hari hiramasi gi matang da Kohima gi deputy commissioner na order ama ngarang thokre DC gi cherol asigi matung ina town asida mi chinba hantananaba amadi traffic ki management da khudong chanabagi damak lenga na khongthang ase paikhalakpani order asigi matung ina numit khudingi ayuk pung 8 dagi pung 5 fauba lower PWD junction lomdagi town lomda changsilakpa yaroi amadi Oking hospital manakta leiba middle midland junction dagi thokhibasu yaroi hari athing basi khudaktagi chanaragani hari ngasi Uttar Pradesh ki Bulandshahr National Highway 34 da tractor amaga truck container amaga thomjinabada miyoi nipan sire miyoi nifu manga hena sokle hare hariba thodog asi Rajasthan ki Uttar Pradesh ki Kansganj tamna khurum lai khurumba lakpagi lambida hariba lambida accident ase thoktuna miyoi nipan amadi miyoi nifu manga asok apan nangkhibane Thodog asi thokraba matungda district asigi district magistrate amadi police ki makok thongba official sing mafam asida changsinduna asokpa amadi laikhidraba sing Aligarh Medical College Bulandshahr District Hospital amadi Kailas Hospital da pukhatkre hare loinana asokpa sing gi manungda miyoi ahumdi phibam luna leire hare thodog asigi matangda Uttar Pradesh ki CM Adityanath Yogi na nungaitabasu phongdokre loinana laikhidraba singda lupa lakh ani piragani loinana asokpa singdana lupa lising yankhai gi sel gi tengbang piragani hainasu lauthokre West Bengal ki Trinamool Congress ki MLA Jivan Krishna Saha Enforcement Directorate na red chethabada mahaki yumgi khariba wal chonglaga chenena bahonabada fare hari Enforcement Directorate na ngasi ayok Trinamool Congress ki MLA Jivan Krishna Saha gi mathakta West Bengal ki mahai sang singda mahai Roy Singh mingchanbagi matangdasu sel lawi haibagi maralda Enforcement Directorate na mahaki mayumda red chethabalakpada mahakna mayumgi khariba wal chongnalaga chenena bahonabada thodok adu thokhibani hari Enforcement Directorate na faraba Trinamool Congress ki MLA Jivan Krishna Saha Kolkata gi Enforcement Directorate ki special quota puthoktuna wayal chatharagani hari
आसाम की कोकराझार दलैवा सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी CIT की कैंपस ता मई फंगंदबगी मायोक्ता इंस्टीट्यूट एसिगी महैरोय सिंगना प्रोटेस्ट तौख्रे प्रोटेस्ट अदु CIT एसिगी कैंपस ता मतम सांगना मई मुतुना लेबदगी खोइसाउनरबा महैरोय सिंगना हौखिबा हिंदा पांगथोखिबनी हारे लोनेना प्रोटेस्ट तौखिबा खोइसाउनरबा CIT की महैरोय सिंगा इंस्टीट्यूट एसिगी प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के दिन ओइरिबा प्रणव के सिंगा हिरम मसिगी मतंगदा अकनबा वहाई कया ngangnakhi प्रोटेस्ट अदुदा सरु याखिबा महैरोय अमना फोंदोरखिबदा CIT की कैंपस ता मतम कुइना मई लाक्तबा यामना तोइना थोई हौखिबा नुमाइजिंग नुमितदी कैंपस असिदा पुंग कुनमरी मई लाक्ते हारे यामना तोइना मई लाक्तबदगी महैरोय सिंगे एकेडमिक एक्टिविटी अमदी अतै थबक कयादा यामना अकाइबा पिरे थवोंग असी महैरोय सिंगना पेनिंगाई ओइदे इंस्टीट्यूट असिगी दिन प्रणव के सिंगना हिरम असिगी मतंगदा BTR की चीफ एग्जीक्यूटिव मेंबर ओइबिरिबा प्रणोद बोरोदा वारी सानदुना खंगनख्रे हारे हिरम असिगी मतंगदा इंस्टीट्यूट असिगी एडमिनिस्ट्रेशन ना तुमिना लेसिलि हाइना महैरोय सिंगना पेंदब फोंदोखे इसरो गंगायन मिशन की पैराचूट बेस्ड डेसिलरेशन सिस्टम की डेमोन्स्ट्रेशन अहानबा इंटीग्रेटेड एयरड्रॉप टेस्ट IADT-01 ngarang maipakna pangthokre hade पावगी लिखुन अमगी मतुंग इना टेस्ट असी मिशन असिगी मखादा एस्ट्रोनॉट सिंगबु स्पेस स्पोर्ट सिंगदगी असोय अंगाम यावदना पुरकनबा पैराचूट सिस्टम असोय अंगाम थोक्तनबा मरु ओइबा थौरांग अमनि हारे टेस्ट असी इंडियन एयरफोर्स DRDO इंडियन नेवी अमदी इंडियन कोस्ट गार्ड का पुना पांगथोखिबनि हारे मी तोंगबा स्पेस फ्लाइट मिशन की री एंट्री अमदी स्प्लैश डाउन मनुंगदा क्रू मेडल सिंग तपथना अमदी लेंगदना थमननबा पैराचूट सिंग निंगथिना येंगसिननबा टेस्ट असे पांगथोकपनि हाइना पाव सिना मखा तारे BSF ना इंडिया बांग्लादेश नमखैगी हकीमपुर चेक पॉइंट लेवाक असिदा आइन कायना चंगसिनगे तौरंबा बांग्लादेश की अवांग थाकी ऑफिशियल ओरंबा मियोय अमा फारे हारे पावगी लिखुन अमगे मतुंग इना मोहम्मद अरीफुजामन कौबा मियोय अदु शेख हसीनाना शासन पारिङैदा रंगपुर मेट्रोपॉलिटन सिटी की ACP ओरमनी हारे महाग आर्मी के सेक्रेटरी सु ओरमी बांग्लादेश ता यूनुस लेंगाक लाकपदगी महाग लोतुना लेरखिबनि हारे नोंग कन्ना चुबगी खुदोंग चाबा लौदुना ngarang नुमिदांग ngamkhai लानसिननबा होटनरिङैदा BSF की 143 सुबा बटालियन की जवान सिंगना फारगा स्वरूप नगर पुलिस स्टेशन दा खुसिनरखिबनि हाइना पाव सिना मखा तारी हौजिक अरोइबदा मरोइबा पाउसिंग अमो हना पिजरे मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार वाला नागालैंड की गवर्नर ओइना अहेनबा थौ पुननबा ngasi wasak लौख्रे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आर्किटेक्ट ओइबिरंबा डॉक्टर BR अम्बेडकर की मितम अमा ngasi नेटाइपा चुथेक्ता लेबा थमाल संगेंदा माइखुम हांगदोख्रे आइडेंटिटी मुथननबा होनरक्लिबा से अखोइना कनबा चंगे RK सनायाइमा MPP ना कक्सिंग खुनौगी लौमी सिंगदा लेमना मरु मरांग येंथोख्रे अमदी मणिपुर हॉकर्स एसोसिएशन की निफु मरी सुबा मपोक कुमोन पालन पांगथोख्रे
इबे मकी गनो थाजब थमो सिगी यमसे एक्सटेक टीएमटी ना चेक्सन ना लाक्सिलगा थमख्रबनी ने दादानंग से जुहार हाबगा अमत कीदबो असुमना मयामना मचल बो नापशन दुगम मसिगी युमसिबु असोयंगान कोकदबतगी एक्सटेक टीएमटी ना नापसेली एक्सटेक टीएमटी जोर हाबती मक्तोकना बसेमनी जर्मन टेक्नोलॉजी सिनबना कंक्रीट कटोकलतिना बमतंदा कपांगल अमुक हेना हेंगलअदले एक्सटेक टीएमटी स्ट्रेंथ इज इन द ग्रिप Craving some wings? Just unpack seasoned chicken wings. Hot, sizzling, heat and eat. Trust Total for all your cravings. It's totally worth it. हिरम खुदिंगदा मिपाल तांगबना लमदम असि सेमिटलोंदा अंगक फंगना सोक्चिलकपसिदगी खरदंग ओइरबसु कनबा ngamnaba nomuda sangraba yadaba grocery item sing ahong mamalda fanghanjariba tom store Kwakatel Haino Khomembi near Pitambara School Miam gi khudong chanabagi damal adom gi anakpada branch kaya hangdokchari Kwakatel main branch telephone number 8974668678 Wangkai main branch telephone number 9362450966 Sangakpam telephone number 9331608511 Taubal telephone number 9366490578 Bisnupur telephone number 8974324929 Kanchipur telephone number 97747240009 Asina Chingbani Aikoina Aikoigi Semitwan Fagatnaba Hotnabada Tom Store na Achauba Thaudang Yahanbiyu